Ho scritto una lettera a tuo padre che te venga a prendere col primo treno Mamma mia, è stato il caretto a rompere i piatti dell'imor dell'antenà di tua E di tuo nonno, va a letto, cammina Bacetto, zietta Bacetto? Ma io ti avrebbero assediato a un fronte, cammina, vattene Non te posso più beve Ah, Fernando mio, se non ci avessi te Vieni qua, bello, vieni Che mo ti dà un po' di quella acquetta che ti piace tanto Una bella bevutina Fernando, ma lo sai che sei cresciuto? Ma non è solo quest'acqua buona che te do mattina e sere e che te fa crescere È l'amore mio che ti porto Adesso ti prendo e ti porto a respirare questa bella arietta che ti piace tanto Buongiorno, Fernando Anche tu respiri l'aria della mattina, eh sì Perché chi respira l'aria della mattina gli fa come la medicina C'è una fogliolina rotta Adesso la tagliamo subito, eh Ecco, ma sei cresciuto Eh sì Lo sai perché sei cresciuto Perché ti do da bere l'acqua nel pozzo Adesso te ne faccio fare una bella bevuta Eh, Fernando Miracolo Fernando, come sei cresciuto Ma forse c'è lo spirito tu da entra sta pianta che mi regalasti per la festa mia Ferrando Ferrando Avanzo di galera Ma te faccio lo che io Se ti acchiappo Te faccio nero come il culo della padella Brutto mascarzone Io ti mando a Roma Zoppo Stavorda Zoppo Oddio Disgraziato Rovina famiglie Io me te magno La coda del diavolo Si è magnato quel nipote mio Ciao